leitakse sobi siit tagasi, sa istud ringidega šampanja pudeli otsa. Selline jutt tuleb 42-aastase mehe suust. Tüütel, et sellised tükke ei põletada ma tätti nagu. Kutsib siia mõnest ringidega ringi. Ma ei tulnud selleks, et tekitada konflikti, kuid ma ei võta tagasi miskit, mis tehtud kord linti. Selja taga sadakond kilti, lääne kalda räpimehed kätte võtnud on mikri, joo. Ära vala talle rohkem saab, vaata mida kokku sõnajala pande soperdab. Koju alles vara valges koperdan, nii su Uno vanad talve jopega. Sinu jaoks on see karneval neeger, kui oled juba halb, miks halvemaks teed end? Koos Vismaris viinaravi saame, mõtetes on ainult liinaari jaadne ja miks mitte su märktuit. Keda huvitab, kui palju sa seksid, Brigitte su sänn hunt, anna oma Snapchat. Siis lendab mu aknast päevi näinud Liis Lemsalu plakaat, seks müüb. Küsis strippar Markolt, kes riietatud alati nii litsakalt on ja vahet pole, et see lihtsalt mark on. Või kas sõnajalad tarbivad ikka alkoot, kogu see värk on dramatiseeriv. Nagu paastupäeval salatid peedid ja väike jook on ju alati meeldiv, nagu taukarile näha ennast alasti peeglist. Need, kelle nime ma siin mainin, on need, kelle pilte ma ei laigi ja see pole üllatus, et ainid on need, keda media siin haigib. Tegivad ennast nagu Teana Noob ning sellest nüüd tegema pean ma loo, ega vabanda, et välja kõigi vead ma toon, enne tegutsemist tasub mõelda, peaga hoor, kuule Tosinovski, kes sa vastu posti jooksid, nüüd endal Lätis Tosin jooki, olen maksuvõlglane, kuid ma uuel puudub S500, nagu Erik Niiles Krossi hoovis. Sinu sugused langevad kuuli läbi nii, et esita avaldus Kristen Kruusimägi. Tembelda see viha kõneks, siis olen naerukates nagu siis, kui postimehe uudist nägin. Nagu naine peegle esend säti tehid, ei pea silma sensitiivseid räpimehi. Pärast klubis kätega seal äkki vehid, kuna keegi kellegile pähe kuskil pätli tegi. Pole vahet kumb end on nõrgem, saad vähem respekti kui Kerdo Mölder. Ja mis sa ikka siin peenutsad mees, mine paku keiseksi takso teenuste eest. Rohkem sõpru ja vähem vaenasi, tuleb hoida distantsi nagu tähed taevaski. Meri on põlvini ja läheb kaelani, selle tõttu idiootsusi nähes naerangi. Need, kelle nime ma siin mainin, on need, kelle pilte ma ei laigi ja see pole üllatus, et ainid on need, keda media siin haigib. Kristen Kruusimägi on tänaseks politseisse avalduse esitanud ja soovitab seda teha teistelgi. Otseselt ei ole tegemist viha kõnega, sest ei kutsuta üles vägivallale, vaid avaldatakse arvamust, mis on kellegi suhtes turva. See on väga hirmus tegelikult see teema. Ma ei saa aru, mis mees oled.